Amwe ma maovisaa ma ũthũkũmi kuma silikalĩnĩ ya kaũndi ya Masakũ matongoew'e nĩ Justus Kĩteng'ũ, ũla ũũngamĩte ũthũkũmi wa ngavana wa Masakũ kana Head of Governor's Delivery Unit, nĩmatũla mũtĩ MCA wa wodi ya Tala Jackson Ndaka maiweta ta wĩthĩĩtwe ayatha ene nthĩ mĩlatĩ ya maendeeo atekũatĩĩa mĩtalatala ya ũthũkũmi kana ateũnengane livoti kwĩ athũkũmi na mĩvĩa ya kĩvathũkany'o ya kaũndi ya Masakũ. Aa mathingĩlĩĩla kana no nginya kwambe kwĩthĩwa na kũkony'a mwene nthĩ kana public participation na mbee wa mĩlatĩ ateo kwatha ene nthĩ maũndũ vate walany'o nĩ mavĩtyo manene. Ĩngĩ nĩmaumanĩa ndeto sya MCA ũũ sya kwasya kana ve ndawa inaetiwe sivitalĩnĩ mũnini wa Kyaume kũũya Tala na syatũngwa mbee wa kũtethya ene nthĩ. Boni Mũtĩsye na maũvoo. Justus Kĩteng'ũ aweta kana no nginya mĩlatĩ yonthe ya maendeeo ĩkatĩĩe mĩtalatala ĩla yaĩlĩte kĩkatiba nthĩnĩ wa silikalĩ ya kaũndi ya Masakũ. Vaitũla mũtĩ mawatho ala MCA wa Tala wĩthĩĩtwe ayatha amanyĩw'a ma kĩmanyĩsyo kya Katine, aiweta kana maũndũ onthe mai mĩsinginĩ ĩla yaĩlĩte kana maina ũtheu mwĩanĩu. Tũikũna project yoyote, ona Excellency alika wĩanĩ, nĩtwambaa kũkũna public participation. Mheshimiwa, ve syĩndũ ila syĩtawa roadside announcement, wokie akomana na syana, na akomana na syana ĩvinda yu ne ĩvinda ya Gen Zs and all that. Athana, lakini athani atanamba kũna public participation, atana involve department. Nũndũ mheshimiwa aikũna public participation still, nĩtũ need kũ involve kyaũ department. Nĩ kana department ĩsisye kana twĩ na mbesa sianĩe sya ũkũna wĩa ũsu. Department nĩyo ĩkũmũtaa kana twĩkũna this financial year kana nĩ myaka yĩva. Lakini etha mheshimiwa nĩwathanĩte syĩndũ mbingĩ, kũandĩka syana na all that, syĩndũ isu ĩ syake, Mheshimiwa Ndaka, isu ĩ syake ũkũnĩte. No nĩngwenda ũmũkũlya kana aikũna syĩndũ isu sya kwathana, a make sure nĩwakũna public participation na involve departments, nĩ kenda nũndũ syũkaa na cost ya ilovia, nĩ kenda wĩthĩe nĩwa confirm kana ilovia isu wathana kana department yĩ nasyo, nĩ kenda tũka implement project isu. Cosmas Masesi, ũla ũngamĩte wodi syonthe sya kĩlungu kya Matũngũlũ ĩkwata ndeto ithi mbau, nĩwaweta kana maũndũ aya onthe mayakonywa nthĩnĩ wa ũthũkũmi w'onthe ũla waĩlĩte kana mĩvĩa ya kĩvathũkany'o ya silikalĩ ya kaũndi ya Masakũ, na vailũ ona ũmwe kũtũla mũtĩ silikalĩ ya kaũndi ya Masakũ nthĩnĩ wa ũthũkũmi wayo ngalĩkonĩ ĩno. Issue sya Katine nĩtũneenie mũno, na kũla mheshimiwa waendie aĩ weka. Vala wathanĩie mataa, athana bumps na 7 days. Vai mũndũ wa gavana wĩ vau, na gavana ndaĩ vo, na nũthũku mũno kũdrag ĩsyĩtwa ya gavana nthĩnĩ wa syĩndũnĩ isu ila syathũka. Kĩla mũndũ e na mwanya wa ũkua mũsalaba ũla wake, nũndũ we waweta nũkũete syĩndũ syaema kũka, then ndũka involve gavana. Nũndũ kaeka mũndũ nĩwaconsultĩie, kaka mheshimiwa nĩwaconsultĩie ĩla wathanaa syĩndũ ii, etha anengiwe timelines sya kũete syĩndũ isu. Government nĩtũ make sure kana nĩtwosa wĩa ũsu ta wĩa, nũndũ nĩndĩ silikalĩ wamanya kĩu, tũneene na national government na ala matonyeka nĩ kenda lelũ ũsu wĩkĩwe bumps nũndũ wa security. Kĩla kĩvo, kĩla kĩngĩ nĩ mataa asu, ka distance kau kate na floodlights sya lelũnĩ, nasyo nĩtũneenanisye na department through Her Excellency Wavinya Ndeti, nĩ kana mataa asu nĩmeũthi kũvikĩa kwĩkĩwa nĩ kenda wĩthĩe kwĩna kyeni na security ndĩna thĩna. Masesi nĩwaendeea na ongela kana wĩa wa memba wa mbunge ya kaũnti nĩ kũendeea na ũsukuma na kũkosoa silikalĩ vate kwathana maũndũ ala wĩsĩ nesa kana maitonyeka, na kĩĩ nĩ kwonany'a kana ve na wendi wenda ũkonganĩthya mwene nthĩ na ũtongoi wa silikalĩ ya kaũnti ya Masakũ. Ũu ti ũthũku mũno vyũ, na ti kĩndũ kĩte kyaĩlu kwa mheshimiwa kwambĩĩa ũdrag. O wĩsĩ kana, etha ve issues syĩvo, MCA ona right ya ũsukuma syĩndũ isu nthĩnĩ ya mbunge, nũndũ wĩa wake nĩ wa oversight. Syĩndũ ila wanengiwe nĩ andũ ma Katine nĩwaripotĩie kũla kwĩ silikalĩ, nĩwaandĩkie, nĩwatebũlĩie motion nthĩnĩ ya mbunge, yalea ũsũngĩwa, nĩweetie chief officer ũla concerned, ngewa ya mataa, ngewa ya bumps, kwalea ũsũngĩwa. Syĩndũ sya silikalĩ isiendaa na maandĩko, kethĩa vandũ tonya refer back kana syĩndũ ii nĩwawetie na syalea ũsũngĩwa. Kwoou nĩũkũlya kwa ndaĩa syonthe tũnenge silikalĩ ya Masakũ ndaĩa, na ĩndĩ Tala kana Matũngũlũ, tũendeea na ũthũkũma mwene nthĩ na nzĩa ĩla yaĩlĩte. Kĩko kĩla kĩkĩkie ĩyoo kĩyĩ ĩũlũ wa mũndũ ũngĩ, kĩ ĩũlũ wake, nũndũ keka ndaathi sukulu na kwatha syana mataa, ndenda eseiwe nĩ syana. Na easya kana syana syũkie katika sub-county na twasyathĩĩa kwake. Vai mũndũ ũnathĩĩa kwake, na syana syasie, syaisye siikwenda kũandresiwa nĩ mũndũ ũngĩ, syenda MCA ũla wamathie mataa. O ĩngĩ aya nĩmaendeea na ũkosoa vanene ndeto sya MCA ũyũ kana ve ndawa inaetiwe nthĩnĩ wa sivitalĩ mũnini wa Kyaume ũla wĩ wodinĩ ya Tala, meweta kana kĩĩ no ũndũ ũmwe na kũkenga mwene nthĩ na kũendeea na ananga ũthũkũmi ũla wĩvo. Ĩyoo nĩnzaanĩiw'e mũno, Mheshimiwa Ndaka ndasya ndawa syaetiwe na syakua, syasyokewa ĩngĩ syakua, na namũkũlya ndeto isu syumie va, nũndũ tũisya ndawa naĩ nake. Aisye kana andũ ma media mokie na clip, kĩla andũ ma media malea na ma confirm ĩngĩ, ona yu kwĩ ndawa ninongeilwe ĩngĩ nĩ KEMSA, ila syalĩte ũthi for the next one month. Twĩ na invoice sya delivery, na nũthũku mũno vyũ mũndũ uma Mũsakũ wĩ na shima syake kwasya kana ndawa nitonya ũsyokewa ĩngĩ sivitalĩ. Either awetie syasokeiwe nũũ, ĩndĩĩ, na syatwaiwe va, ketha kĩu nĩkyeekĩkie. Ndawa, issue ya ndawa, gavana nũsyaĩtye mũno vyũ, na sivitalĩ sitũ syonthe syĩ na ndawa as we speak. Nĩw'ie akwoti kana ndesĩ coordinators wĩa woo. Nyie ndi coordinator, nĩ GDO Matũngũlũ sub county, Governor's Delivery Unit. Ngewa ĩsu ũkũneena ya ndawa, ĩvinda yĩla ũkwasya ĩ ndawa syaetiwe na syakuwa, nĩkĩ ũtaa raise complain ũnĩ ũsu, enda nũteteaa ene nthĩ ma Tala? Aekane na siasa, na aitheesya siasa, na ayĩsĩlaa nzĩa ila syaĩlĩte, na nĩ kana mwene nthĩ atonye kũkwata ũthũkũmi ũla waĩlĩte. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya.